Dans un village niché au cœur des terres africaines, là où la savane s'étendait à perte de vue, vivait Amina, une jeune femme dont la beauté n'avait d'égal que la douceur de son cœur. Ses longs cheveux noirs brillaient au soleil et ses yeux reflétaient la profondeur de son âme généreuse. Fille de cultivateur modeste, elle aidait ses parents dans les champs, partageant son temps entre le travail et les soins apportés à sa communauté. Tout le village la respectait, non seulement pour son apparence, mais surtout pour son dévouement aux autres. Amina avait des prétendants, bien sûr. Dans ce village où les hommes cherchaient souvent à s'enorgueillir de leur apparence et de leurs possessions, nombreux étaient ceux qui espéraient conquérir son cœur. Mais elle avait toujours su que l'amour qu'elle cherchait ne pouvait être fondé sur les apparences ou la richesse. Elle rêvait d'un amour profond, authentique, un amour qui irait au-delà de la beauté extérieure. De l'autre côté du village vivait Habib, un homme qui, par sa stature imposante et son charisme naturel, attirait lui aussi l'attention. Sa peau sombre brillait sous le soleil, et ses muscles, forgés par des années de travail dans les champs et la chasse, lui conféraient une allure royale. Cependant, Habib n'était pas du genre à se vanter de son apparence. Sa beauté, il la portait avec humilité, préférant montrer sa force à travers ses actions plutôt que par des mots. Bien que les jeunes femmes du village murmuraient souvent en sa présence, espérant capter son attention, Habib n'avait jamais été séduit par la superficialité. Il cherchait, tout comme Amina, quelque chose de vrai, quelque chose qui résonnerait dans son âme. Le destin finit par croiser leur chemin lors de la grande fête des récoltes, un événement annuel où tout le village se rassemblait pour célébrer la fertilité de la terre. Cette année-là, le soleil semblait briller plus fort, et une atmosphère de joie régnait dans les champs dorés. Amina, vêtue d'une robe simple mais élégante aux couleurs vives, aidait les enfants à ramasser des fruits. Elle riait avec eux, sa voix douce se mêlant au chant de la nature. C'est à ce moment-là que Habib la vit, vraiment la vit. Habib avait souvent entendu parler de la beauté d'Amina, mais ce qu'il vit ce jour-là allait au-delà de ce qu'il avait imaginé. Ce n'était pas seulement son apparence qui l'impressionnait, mais sa bonté, sa simplicité, et la manière dont elle interagissait avec les plus jeunes. Il décida alors qu'il devait la connaître. Mais Habib n'était pas du genre à séduire par des discours ou des cadeaux matériels. Il se rapprocha d'elle petit à petit, la saluant d'un sourire sincère lorsqu'ils se croisaient au marché ou en chemin. Il lui apportait de petits gestes d'attention, une calebasse d'eau fraîche après une journée chaude, un panier de fruits soigneusement cueillis, un bout de tissu tissé à la main. Amina, au début méfiante face à tant de générosité, finit par voir au-delà de l'apparence de cet homme admiré de tous. Elle découvrit un être profond, humble et d'une grande sagesse. Ils passèrent de plus en plus de temps ensemble, discutant sous l'ombre des grands arbres du village. Au fil des jours, leur amitié se transforma en un amour profond, basé sur la confiance et le respect mutuel. Leur union devint rapidement évidente pour tout le village. Quand Habib demanda la main d'Amina, ce ne fut pas une surprise. La cérémonie eut lieu sous le plus grand baobab du village, un arbre centenaire dont les racines étaient aussi anciennes que les traditions du peuple. La cérémonie, bien que simple, fut l'une des plus belles que le village ait jamais vues. Habib, vêtu d'une tunique brodée de fils dorés, se tenait fièrement aux côtés d'Amina, rayonnante dans une robe colorée qui évoquait les couchers de soleil de la savane. Sous le grand baobab, en présence de leur famille, de leurs amis, et des anciens du village, ils échangèrent leurs vœux. Ce mariage ne reposait pas sur les apparences, mais sur quelque chose de bien plus fort, un amour forgé dans la sincérité et l'humilité, un amour qui allait durer toute une vie. Le village tout entier célébrait cet amour, et pour longtemps, les enfants du village allaient entendre parler du mariage sous le baobab, de cette union qui rappelait à tous que la véritable beauté réside dans l'âme, et que l'amour véritable ne connaît ni vanité ni tromperie.